aserieta ngoro kwa Philemon Morara Piemi koru Township Ward West Mugirango aiga atore Nyamai Ward ase Tonga SDA Church igo tuareta project ya medical camp yogochekia amaiso amaiso onde bwensi obwata obokong agochieki gwa amaiso arigereriwe onye nebirore aegwe onye nerioga aegwe onye naende otagete gochikorigererigwa naenda verified gochienya getari ekuru Lions Club Nairobi achikoba akorigererigwa buya iga ebinto ebionsi igo bigokorwa for free igo tobwateranete foundation ekuru Morara Piemi Foundation na ne foundation yonkewa risosa n'abanyagetari aba igo twarorire buya abanto bachire abange naende onye yare konyarekana mocha abange mono egekogera ntobwate capacity yokobarigereria mwensi togokora aiga igo tora mpaka saa 7 togokora toende Marara togokora abwo mambia togende Bogichora Ward togende Marindi chisa chia mambia toende Bonyunyu chisa chia Mugaso igo togoetana na chi ward chionsi pi tokorwa abwo toche township tokorwa toende Bosamaro Ward tokorwa oro tomanye gocha gokorera Bunyamatuta Ward igo eprogram eye nabekogenda igo naende mbuya mono sana ase ogocha tobwaterane igo buna nateba egento egetang'ani eketogokora igo togoteba ng'a we are giving back to the community aba nabasani baito twabatebetie ng'a abanto baito mbachandegete inchungo tobwaterane tore naki torabakonye egento kende gia kabere buna momanyete chikurango aguchire 2027 nintene inobo senator bwa Nyamira County igo bionsi nabo tokobwaterania igo tokobikora chiprogram ne chinyinge twakorire mbande mbaraiga twana kwa amatunda nyakoranda ngoru tora amatunda nyakoranda naro tuenderete korwa onye taraika nachaike naende nkokonya tore disabled people twabachi wheelchair onde naraero nakoigunga moiri oyo nyorire biya mono naende ntobwate scholarship program ase TVET schools asa abana bari bakorire skuru kwanyora bareka twaenda twabachi scholarship bachi basome egasi plumbing saloon electrical fittings na computer tonka lakini erimanyekane ne risosa nkuru Nyamira gose West Mugirango Bogichora Ward lero tuligaiga asamagana yokobwene abantu baita amaiso twarosie proposal egasi tokora na wakiri twanyora abanyagetari bari experience kuru Lions Hospital enyagetari eskire ya maiso ne organization yende kuru kwa Light of Hope initiative toko wa crossing na barobo lero twachira abantu bachekwa maiso oyo bwatoba ngwarwariwe oyo takire birole aegwe kituranyore mbale babwate complex issues na contacts batakero ko researchari toroji cases irenga chirega iga abanyagetari aba guchibarwari for free lakini tokonyora mbara abange Indian doctors imbaje bache bekigere ne FCM mutobwate tuje tusabe nyagetaria ali county Rivaro Hospital batwaye chirum abantu baito bakolerwe amagana yo asachari yo kubarwa maiso into kinde kabiri togenda gukora nakobwa the pressure omanya abanyagetari bachira abaroko twali gete tokupata na barobo unogokole gopima wapima pressure alia ne sukari oro usa ekwinde ya umbigere iki saisike toye kodali sali chikura tutaita ando baito baranyora afya litangani ane tutaito somya abantu baito na kino ana baraya bacholire tigamba ganya abantu bakwe naliba uja kubaletera 50 bob egora 50 bob nere yatusaliri twachora baraya babe batoganye ngagiye chukura batoa 50 shillings lakini gende nge bakora 6 round
Tuju project okora ni chinyinge koruchigwiri chia masosa mwasimekira matunda igo we are working as a team yona na kiki turiga iga and na senator tebire o gochokurbo ekero wa senator jino bwe msengo boli babo gichora igo yaraga ona ni chikura twara garotanga chi project etu achigora ngo kora tole mpaka noro ya bantu mbare barule no mugaka oli karastaria arule constituency ko kitutu masaba igo no nde bwensi gweta mangana aya tali abantu ba West Boka ndu tutaida konya abantu ngakego igaye chikura abantu bago side Boka igo na keke do kore pesa kuruwe ganisho yateba light and open initiative esto to vera te gari Nairobi gari chi project to chira madara lakini boniga viongozi vitobata Douglas Nisosa na Philemon gono batorentega to chito tupimo banzama ngira mbia to ramo isa koregas ono to bakonya ayu siga kichukura chigo mukore mo kora tai wanda topime kiro mozana mate ngira mate to chake to kora igo daktari chi machine to wata inchi digital to partner na Lions Hospital kono chi machine chito mukwenda mwapi mugana chi machine chio mugo kora gabu aka sakarangara mokwe mugenda somya kitai nani mwapi mukabiri bono bali babutoka wata chishida chi yeshida maiso bagenda bagwepre ebirole bali bata bya bitaratoka boniga ebirole ngocha bire ngo bari badai onye ko bata amarore buna cataracts ngochore ngodi korono mnyagitari otabu way forward abanyagitari ngoro bare inde ba Lions bache mabomo kwendo mukwana paro moro buna bakwa ko okay chibe sere ngato koro igam free to era sango tu ya point ibya iga wakana ntu wakani ngora more uko mu free ande bere ngoda more go free wakani okay riso ari omwerio totebya ngo mindo kebe go jabya changera amaiso yo muntu gusarika amaiso ego depend na sometimes okonyora jeans totebe kurende onyo mwibudi bwago se mwibudi bwago babo teshida ngocha ngochi amatatizo ngocha rato nande ale go depend nande buno koebeka nande environment yabo endagera kwari chikazo tsinyinge nadi kwa vuida matatizo amarietane kwambata amarietane lita ayeke bande ngoro ku Thomas onkuri kinaro omongi nakanyoreta kando kamosiori abeirane ne miaka yane yasukire ne tatu ntigariti ne ngenda 70 ya ikari tukeri moiga ndebuya magoroba mambinga kikuboka nkanyandi tinkari korora no nebu lakini rero nkorora na arenge lakini mambiti ndora no nebu kungurigereria ngacha ko bankondoka na inche na igure nga itangazo nera kuruchireti na bwatire buya una wono yo minto nyanja nero kogera nabo kamambia gekogera reti gekarero tintageti endega yangitira igonkoboka mambi kurwa soborangeti nagenda nabekere tiko titigari kia chire komina ibere gachire komina isa chitaka komina isa no nabe inde na igwa mangana gukwana nandi na ira na burire bono aya na maya twarorire tata nandi tigango tebiga tari ngango kwa tori chikura niri tukuritaraika na nyasaye ogotorire egekogera tokoenda nonya na aria kemesuria sepana toyoka kwasa buchibese cheiguru tutabwati ona ya gwakorire pakabusa guikiraiga kugocha kwa igukirugore nda sabantu bao ingondo chenga kere nyumba guranye mane irieta ria kero yomo na kero yoma bana baringa okay sosa na ri akorira mangana ara mayaga kitiga nkwane oyo ne risosa na wa ria chupiriro goraria igamanyete biombe tobwate ondori raundange iri mosiori na nje nambire gotanda na kumurige na nyorire nere ono yonte biringa rigererie gari ere moinari yo masene tanyirigererie tata ntogokonya njino umuntu omonene okorandi gasi oborandia ntukung'ainereria ntukukwane buya irinda mang'ana ba mwe tokor no mong'eno yo yo makweka mong'eno sabotu komo kwa yae tigereria otogwa kambia mone kiagera muna into abagotu amaiso tari korora asenge jo tware ko expose gwekero togosoma asomo gaso na kobwa mano eriokiriri tware gosomere bigenga kare omanyete abaswali bagata mukono mutubura mbiki gwatoretire tata gaiga gwachire gotokonya
inturende ko turatoka 2027 turago kobori oyo gotura nero ko igorero igonto gotige bori no murai nyasao gochora lakini rende from the start now tuisane kirenga na etoko bikira chikura Ileta na wata bakuru. Rispanya boke momanyi. Asante. Mheshimiwa, kidogo tu tufanye Kiswahili labda dakika moja uzungumze, utuambie mko na shughuli gani hapa siku ya leo.